Кортамось мольсь эрзя-мокшонь вейсэндявкстнэде, седе, кода весе ушодовсь, ламо кортасть Мордовиясо молиця тевтнеде, тиринь кельтнень тонавтомадост, культурань ванстомадо ды сюпалгавтомадо. Межэтнической журналистикань школань аволь весе тонавтницятнень туртов те тевесь ульнесь содавикс, секскак арсезель тонавтомань вейке чинть алтамс те покш тевенть марто содавтомантень. Минь ютавтано сынст марто истят мероприятият, тосо моли кортамо, кодамо, кода мерить, кодамо лувсо седе тов вельмевтемс минек культуранть, целанек мокшотнень ды эрзятнень келенть, кода тонавтомс, мерсынек, келенть теке жо школатнесэ, велень школатнесэ, ошонь школатнесэ. Ну и седе тов минек уже те теевсь коекс, и минек туртов вот межрегиональной общественной организациясь мокшонь эрзянь паро, кода мерить, партнер, паро оя, паро ялга. Вастовомантень тердезельть сеть ломантне, конат аштесть те покш тевенть ушодкссо. Курсань кунсолыцятне явсть мель эрьва кортыцянтень ды пештизь содамочист. Тешкстама, вейсэндявксос совицятнень мелест коряс ульнесь ютавтозь васенце инекужось. Самай тосо кепедезельгак кевкстемась минек кельтнень государственной статусонь максомадо. Пек эрявикс тевтеме тила. Сясмес минесак мокшотне эрзятне эрятам симбе симбе мастор лангсо, минь Россиянь мастор лангсо. И зярдо минь ютавтыме Мордовиянь шит не регионтнэсэ, ведьгемень регионтнэсэ. Вот минь неезь, кода кодамо эряви тосо симбе регионтнэсэ, кодамо эряви и минь артистэнь съезд неемс, кода эряви национальная литература, кода эряви эрзянь мокшонь кельсь. Ули кемема, што весе ёвтазесь кадови ломантнень мельсэ, ды кодамо ки эрямосонть бу сынь авольть кочка тиринь историянь содамось кадови тенст паро невтемакс ды превс путомакс. Марина Паракшина, Евгений Бертяев, Мордовиянь кулят.